Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi kama la nihayata li kamalika wa abdi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh, mudah-mudahan Bapak Ibu sami tetap tekun istiqomah, tetap dalam cucuran rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada kita semua, anak-anakku yang hadir pada pagi hari ini, pertama-tama puji beserta syukur silaq mengucap puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah, yang sami boleh hadir di tempat niki, dan mudah-mudahan ini semua tercatat bahwa tiang sami termasuk jihad fisabilillah. Jadi syukur puniki jamaah sekalian. Rasulullah gambaran bahwa di dunia barang misal dengan saq sugul perang jihad fisabilillah, berjuang membela agama Allah sampai bertulak malik, ojo balik ke masing-masing. Berarti ibaratnya dengan saq lalo kita bela ilmu niki, dan dina barang misal dengan saq perang jihad fisabilillah. Kedua kali, salawat beserta salam tercurah-curah junjungan alam Nabi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu terus Bapak Ibu sami ucapkan. Bahkan di dalam sehari semalam yang perlu sami ucapkan salawat ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 17 kali. Lebih tahu, lebih yang perlu sami gawe salat lima waktu. Mudah-mudahan niki sejalan sesuai dengan manik baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis, "Innallaha ta'ala khalaqa malakan wa a'tahu sam'al khalaiqi kulliha wa huwa qa'imun ala qabri ila yaumiddin." Manik baginda Rasul bahwa Allah jariang sopoq malaikat. Dait tican sopoq malaikat enu bedoe kemampuan dengah seluruh makhluk saq araq di dunia. Wa huwa qa'imun ala qabri ila yaumiddin. Malaikat nu ie nganjeng eleq julun makam baginda Rasul. Eleq julun kubur nu ie waktu besar nganjeng sampai jelo kiamat. Malaikat niki. Fama min ummati yusalli alayya illa sammahu bi ismihi wa ismi abihi. Dait sai-sai eleq umatmu, ya manik Allah. Sai-sai eleq umatmu yusalli alayya, yusalli alayya, yang berselawat kepadaku. Illa sammahu bi ismihi wa ismi abihi. Kecuali dengan saq berselawat kepada Rasul, leq malaikat nu yang disebut nama, dait nama dengan toaq, nama orang tuanya, nama ayahnya. Apa ini malaikat niki jamaah sekalian, wa qala, "Ya Muhammadu, inna fulana bin fulani yusalli alaika." Eh Muhammad, ternyata malaikat itu sampai ya. Coba baginda Rasul langsung, "Ya Muhammad, si fulan bin si fulan. Ni datang, ni aran amatnya datang berselawat kepadamu." Ya, si malaikat jarian di kubur baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khusus menyampaikan selawat sama baca tiap detik dan tiap saat. Mudah-mudahan itu semua adalah merupakan bagian yang perlu sami termasuk orang yang dirindukan oleh baginda Rasul, mendapat syafaat beliau, syafaatul kubra, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, keceritahan bahasa Nabi Isa alaihissalam kaitan tentang dunia niki, jamaah sekalian. Bahasa Nabi Isa, "Ad-dunya thalathatu ayyamin." Dunia seni piaq jari telu jelo. Araq telu jelo siq tebagi dunia niki, jamaah sekalian. Mbe ya yaumu amsi. Qad madha ma biyadika minhu syai'un. Dunia niki tepiaq jari telu jelo saq berdarat bareng araq jelo saq wi, hari yang kemarin. Nah, jelo saq wi niki berpun kemelek alin kembali jelo saq wi ojok jelo mangkin, jamaah sekalian, jelo. Berpun yang tanda coba ulangi malik peristiwa saq wi niki. Dalam kondisi, dalam suasana saq wi niki niki. Ya, jelo saq wi. Wa yaumu ghadin la tadri atudrikuhu am la. Saq kedua, jelo saq lemaq hari. Lamun jelo saq lemaq hari niki, jamaah sekalian, ndeq naraq jaminan dengan mau pasti antin bau irup sampai lemaq hari. Apakah kita bisa masih bernapas atau tidak? Ya, si Nabi Isa alaihissalam penjelasan. Jelo saq lemaq aru ndeq naraq dengan ketaon. Apa-apa yang gawe lemaq aru. Masih taon ndeq gawe ibadah. Masih taon ndeq dapat bayar rezeki. Atau justru kita pada saat itu dipanggil menghadap ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq dengan ketaon apa peristiwa yang terjadi lemaq aru. Terus, yaumun anta fihi faghtanimhu. Jelo saq kedua, jelo saq mangkin, saq dalam ini, jamaah sekalian. Nah, karena kita berada dalam hari ini, disuruh untuk memanfaatkan jelo saq niki dalam hadapi. Ada kemanfaatan dengan sebagus-bagusnya. Karena jelo saq mangkin niki, saya ingin tahu bahwa jelo terakhir. Yang berkesuruh manfaatan jelo saq mangkin dengan amal ibadah, dengan pekerjaan-pekerjaan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq ndeq jari dengan rugi. Kesuruh ndeq baik tunda-tunda kesempatan jelo uri, ndeq bau tulang malik napi ruang pegawean kesami. Jelo saq lemaq aru, dengan ndeq naraq ketaon jaminan apakah masih araq umur sampai lemaq aru. Kecuali araq sopoq jelo saq tebeng kesempatan yang jelo saq lain, saq nike lalu hadapi. Yang berkesuruh ketika kita berada dalam hari ini, hendaknya kita manfaatkan hari ini dengan sebaik-baiknya. Semenuan juga jamaah sekalian, isi Nabi Isa alaihissalam bahwa jam menu araq telu. Jam, waktu. Isi Nabi Isa. Waktu saq wi, waktu saq lemaq aru, dait waktu saq lain. Waktu saq wi, ndeq pada dait waktu saq nike hadapi niki. Waalaikumsalam. Begitu saja berlalu searan waktu, searan jam niki. Terus berputar. Berpun juaq kan dia coba ulang ada yang sama araq waktu saq wi. Ndeq bau. Terus saq kedua, waktu saq lemaq aru. Ndeq naraq masih dengan ketaon. Perjalanan apa yang tempuh dari waktu saq lemaq aru? Apakah waktu saq lemaq aru masih napas, masih nepok sampai 24 jam? Ndeq araq dengan ketaon. Dan waktu saq mangkin memang ia terkesuruh waktu niki pergunakan dengan sebaik-baiknya. Nah, semenuan juga isi Nabi Isa alaihissalam tentang embok teniki, jamaah. Embok teniki, napas teniki terbagi jadi telu. Napas saq wi, napas saq lemaq aru, dait napas saq lain. Lamun napas embok saq wi niki ada ndeq bau, ndeq pada penyugulan napas saq wi niki dait napas saq mangkin. Embok saq wi niki berpun juaq, tapi ulang malik, ndeq bau. Saq kedua, napas saq lemaq aru. Ndeq naraq jaminan dia masih tao berembok lemaq aru. Ndeq naraq dengan pastian dan masih ndeq embok sampai lemaq aru. Dait napas saq mangkin niki kesuruh kemanfaatan embok nyawe niki saq nike hadapi niki dengan hal-hal yang mendapatkan ridha Allah dengan keharusan. Ya, bahasa Rasulullah, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Kesuruh kepelihara lima perkara, sendeqman dateng lima perkara. Niki ya. Ya, pun dijajarin laguan niki luar biasa. "Ightanim khamsan qabla khamsin. Syababaka qabla haramika. وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وصحتك قبل سقمك، وحياتك قبل موتك. Ya Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesuai dengan Nabi saq penjelasan si Nabi Isa alaihissalam, penjelasan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Gunang lima perkara sendeqman dateng saq lima perkara no. شبابك قبل هرمك. Masa mudamu sebelum datang masa tua. Nike saq sehat, kenceng, seger, buger, manfaatan kesehatan ke jamaah, manfaatan umur ke, manfaatan bon awak sama si seger buger untuk melakukan ibadah. Ibadah niki luas pengertian. Dan sekadar dengan sujud doang aran ibadah, dengan sholat aran ibadah. Lalu kita bayar rezeki, ibadah. Jari sangu, jari biaya anak jari tuntut ilmu, kita kepada Allah termasuk ibadah. Suruh kena mumpung masih seger buger, waktu te saq sehat walafiat, tican awak kuat, tican awak seger buger niki, masa muda masih masa-masa yang luar biasa. Diharapkan untuk bisa menambah nilai ibadah niki, ia kemudian guna. Namun apa yang terjadi? Kadang tiang nangis dalam hati. Anak-anakku yang masih muda, anak-anakku yang dititipkan amanah oleh orang tuanya untuk betul-betul adik saq tetap jaga masa muda untuk menuntut ilmu, untuk mencari keridhaan Allah. Dapat kamu tuan kelak, tentu kemampuan kita sama si bajang niki akan jauh kurang. Kemampuan kamu tuan kelak dengan ketika masih muda akan jauh kurang. Segala kurang, pendengar, pengitap, tenaga niki kurang. Yang pada suruh manfaatan masa muda sebelum datang masa tua. وغناك قبل فقرك. Kenyeken saq mampu sendeqman dateng ketidakmampuan. Kenyeken saq araq sendeqman dateng waktu saq araq. Kenyeken saq sugih kemanfaatan kesugihan niki sendeqman dateng jadi yang miskin. Mumpung masih araq rezeki tican side siq Allah lebih, manfaatan rezeki niki dengan jalan kita sedekahkan, kita infakkan, kita gunakan dengan jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya kan? Lemaq lamun pelangga araq, lamun pas lampu apa watis, wah bangkrut, iya tak saya nyesal. Nah, memang ndeq araq sike besedekah. Nah, memang ndeq araq sike nyuguh. Tapi wah ndeq araq habis. Ya, ui-ui yang sama sih lupa. Demikian pemanfaatan وغناك قبل فقرك. وفراغك قبل شغلك. Suruh penggunaan waktu luang, waktu sama saya kesempatan, sendeqman dateng waktu saq sibuk. Sibuk. Kesempatan, waktu dalam kepada kesempatan lalu nuntut, silakan lalu nuntut. Lemaq kadang demikian saya datang kesibukan, ndaraq sempat lalu dengar, ndaraq sempat lalu ngaji. Gunakan kesempatan niki sendeqman dateng masa repot, masa sibuk. وصحتك قبل سقمك. Saq keempat, suruh pelihara, suruh manfaatan kesehatan. Sendeqman dateng sakit. Karena dia selamat, sehat-sehat terus. Mudah kedatengi si penyakit, terutama penyakit pikun, penyakit toaq niki ndeq naraq, ndeq naraq oat cara dengan penyakit uber. Penyakit saq sehat niki guna. Lalu gawe ibadah. Bete boya rezeki, dan rezeki niki jadi satu ibadah, manfaatkan kesehatan niki. Rajin naik berjamaah, rajin sholat. Mumpung masih sehat, masih tao gawe sembahyang sunat, gawe sembahyang sunat. Lamun jadi tipah, sakit, pergi pun kena ini. Nah, niki datang tentang kesempatan, tentang waktu, waktu besar sehat, sendeqman dateng sakit. Gunakan kesehatan niki dengan semaksimal mungkin untuk berbuat, untuk melakukan hal-hal yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama sholat kita, sholat yang lima waktu. وحياتك قبل موتك. Saq kelima, masa irup sendeqman teman yang menghadap Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki peringatan dari Nabi Isa alaihissalam. Dunia niki terbagi jadi telu. Jam niki, waktu niki terbagi jadi telu. Semua dua embok atau napas niki ya kan terbagi jadi telu. Untuk niki kita manfaatkan kesempatan samudara mangkin niki. Saya ingin ketahui niki sahabat rasanya satu tarikan napas. Mun ndeq guna niki, maka kita termasuk orang yang rugi. Ya pun, napas embok tesauri, napas embok saq baru masih jadi teka-teki. Masih araq napas kapan? Saq hadapi mangkin, kenyeken saq berembok, kenyeken saq bernapas mangkin niki. Ya tesuruh dan guna. Napas niki keluar masuk napas, dan yang kita niatkan juga ada yang bernilai tasbih, ucapan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Supaya ketika kita tarik napas, suara sesungguh embok niki bernilai ibadah. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa laksana mengukir di atas air. Belajar sesudah dewasa laksana